Kukia popote mnaongeana, mukae na amani, musomeze watoto shule, wapite mtihani wapate AA. Amen. Stand up nogotena chikorera esimore ng'erora Saddam kara ng'erora Nyasaye tata ntarakona kende gionsi tiga omorembe obe ensi engima n'abanto babe n'omorembe somia abana esukuru nanche bono igokonyora ng'aki gakie ebese yabora enyomba naonie ekegondo abana bachire esukuru bono egento egento getanani omwana rirete roni ora omogondo ase ang'ao toanchane tobe n'omorembe naende tosabe. Oh, my son, hello me, anduriso, ora, anduriso. Waje kuongeana kukia popote mnaongeana, mukae na amani, musomeze watoto shule, wapite mtihani wapate AA. Amen. Mia mono mia mono Saddam anaitwa Saddam chiko kutano kolera ichwa yaliyoka.